皆さん、こんにちは。大牟田市動物園企画広報担当の富澤かな子です。本日はゾウの暮らしへようこそ。もう連休もね、結構続いてきましたので、皆さんどんな日をお過ごしでしたでしょうか。今日もタイのこの方とつながっています。ミッサさん。はい。皆さん、おはようございます。ゾウの暮らしへようこそ。今日はね、私はタイの北の方にあるゴールデントライアングルアジアゾウファウンデーションに獣医師として勤務しています。ゾウに興味を持ってくださってありがとうございます。今日が、let's see. I forgot. Let's see. So, どうぞお楽しみください。今日も、ご案内します。ตกใจค่ะ今日もどうぞขอโทษค่ะไม่ถือIt's okay คานาโกะซังอย่าเริ่มละจ้ะ So the elephants are just waiting behind me over there, so well, not behind but in front, so they're coming in a bit. So we have 3 elephants today. So the one that will be with us is going to be the one on the right. Her name is Jatong. And maybe Kamoon will come and join us in a little bit if we have enough time for her. はいเอาจะตองมาเลยเจ้า今日のゾウなんですけれども、まず皆さんちょっと今遠くにゾウがいるんですが、向かって右側の方のゾウがチャットン31歳のゾウですね。そして、その隣にいるのがカムーンという55歳のゾウ、どちらもメスです。今、ゾウ使いさんがゾウたちを呼びに行きましたね。はい。รู้ว่าค่อยไปปล่อยนะระวังมันก่อนบอยมันปล่อยน้าบุญเรือนระวังขมุนวิ่งออกมาด้วยจริงว่าเรายกฟันนั่นตัวเล็กゾウ使いさんとね、ゾウがいるところを見ると、とっても手が大きいのがよくわかると思います。Hello, 使いさんが今、Morning, buddy. 前に進んでくださいという感じで、連れてきてるところですね。Okay. So this is Jatong. Morning. Hello. チャットンですね。さあ、チャットンどこに行くんでしょう。So what we are going to do today is we're going to show you a little bit about how we train the elephants using the protected contact area or the target training, which you may have seen in Omuta City Zoo with other animal species as well, correct? Yep. Yeah, I think that we don't have elephant, but other zoos in Japan that hold elephant also have the husbandry training session. Okay, so I think I have seen videos. I don't know whether it's from you, but I've seen like some of the video with tigers and maybe bears or monkeys that does the target training also in Japan as well. So that's our this will be. Yeah, and I think that the elephants in other zoos in Japan are also doing the training too. Okay, so let me translate that. さあ、今からですね、皆さんにご覧いただくのは、ゾウのハズバンダリートレーニングです。ハズバンダリートレーニングというのは、もしかしたらお聞きになったことない方もいらっしゃるかもしれないんですけど、当園でもですね、いろいろ猿とか、キリンとかいろいろな動物でやっています。でこれ協力してトレーニングをやってもらうというもので、何か強制をしてやるというものではないんですね。で今、ニーサさんがこのスティックを持ってますけど、これターゲットトレーニングというもので、スティックのところに足を出してくださいとか、そういう感じで触って触診をしてチェックをしますね。はい、で、トレーニング中はご飯をね、食べてもらって協力をしてもらっていますね。Stay here, okay? Yep. So for the training that we So the training that we do here is, of course, going to prepare the elephants for a lot of the medical procedures that we do with elephants, such as foot presentation. So the elephant has to be able to do both the front legs and the back legs. So for the front leg, we actually use the word, we use English word as a commanding word because it is not something that we use daily, so the elephant doesn't get confused.
はい、まずですね、今皆さんに見ていただいているのは足のチェックをするところで、今前足を見ています。前足も左右どちらもやりますし、後ろ足も左右どちらもやるんですけれども、このトレーニングの時には、タイでやっているトレーニングですけれども、英語で、コマンドというんですが、こうしてくださいという、指示を出しているということですね。で、この指示が普段はタイ語で、ゾウと、ゾウ使いさんはタイ語でやり取りしているので、このハズバンダリートレーニングの時だけは英語のコマンドを使うということで、この時だけ今トレーニング中ですよということが分かるように英語でコマンドを使っているということです。Yep. So for the foot command, so for front leg, it is going to be the word using the word hand. And the elephant, since Jatong has been training for over a year, so she can present it fully in the correct position, where we have her wrist resting on the bar and her foot is open so that we can actually work on the sole of the foot and also on the nails if we have to as well. はい。で、今、チャットンがこのトレーニングやってくれてるんですけど、ずっとこの姿勢をキープしてくれてますよね。で、この姿勢をキープしてくれていると、この爪の側面をよく見れますし、あと今、足の裏ですね。で、この足の裏の状態というのもきちんとチェックをすることができます。で、この正しい位置に足を出してもらって、この姿勢を維持してもらうということをすることで、足のさまざまな状態を確認することができます。So similar to horses, definitely. So for the daily inspection of the sole of the elephant foot is to look for any sort of like rocks or cracks or things that you'd have to trim along with the nail. So it depends on the elephant, whether, you know, what needs to be done on a daily or a weekly basis. So sometimes it's the training itself. It's just for a daily stimulation and reaffirming the commands, so that the elephant understand that if the elephant becomes sick or it hurts its foot, for example, it can raise its leg like this and we can work on the sole to help it as well. Good girl. 今はですね、毎日このトレーニングをしているので、こういったことがすんなりできる状態に今なっていますけれども、なんでこういうことをするかというと、やはり毎日いろいろなところを歩くわけですね。山とかいろんなところを歩きますので、例えば足の間に小石が挟まっちゃったりとか、何かちょっと切り傷ができてしまったりとか、そういった可能性があります。ですので、その状態をきちんと見てケアをしていくということですね。そして象がもし何か体の体調が悪いとか、足を痛めたとか、そういった時にもこういったトレーニングが日々できる、何もない普通の健康な時からやっていることによって、その具合が悪くなった時には何か痛みを感じたりとか、歩き方がおかしくなったりとかした時には、こういったトレーニングをすることで、状態をきちんと見て治療をすることができるということです。So any questions so far, Kanako-san? Well, not so much, but they said that if it's a target bar is very big for elephant, but I believe that it's almost the same size for the giraffe or any other animals too, right? You don't have any extra big target bar, right? It is a big target ball, so it has to also be, you know, strong enough to withstand the elephant weight when it's resting its leg. So we actually have to. No, I mean the stick that you use. The stick. So I think it's not so big. Maybe longer than usual. It depends on what we have as well. So you're correct. So usually the longer stick, you use them for when you're just introducing the elephants or the animals to the stick, so that you give them a little bit of distance that you can adjust. But for Jatong, it is actually, I don't actually need to use the stick either, but it's my habit of holding onto the stick and like tell her what to do. So I can actually just use hand with her because she's been trained very, very well. Right, Jatong? ですね。ファタさんから贈用となるとターゲット棒も大きいんですねということだったんですが、おそらく今ニーサさんが見せてくれたターゲット棒なんですけど、長さは結構長い
ですね。はい。でも先っぽはそんなに大きくしてないかなという感じがします。ただ、このけど、今はもうちゃんとそのトレーニングが確立された状態なので、実はもう竹とぼなくても全然いいんだけど、私の習慣でつい持ってきちゃうのっていうふうに言ってましたね。Very good girl. で今、先ほどまで、右前足でしたけれども、今これ左前足を出してくれてますね。So, no problem on her planter. No problem on the right, so that's good. So Mhm. now we're just gonna take a look at the left to see whether there's anything. I don't wish the tongue is actually one of our elephant that. Oh, okay, it's not a rock. There's a lot of deeper holes like this on the elephant foot. So I think they actually have been in a place with a lot of rocks where they sleep or where they walk. So probably just one. Not a big problem. It hasn't pierced the skin, so that's good so far. Yep. はい、今皆さんには、左前足ご覧いただいてますけど、ちょっと、なんていうんですかね、左上の方にちょっと小さな穴が開いてるように見えるかもしれないんですが、ああいったものもできることはあるので、そうすると別にそれは自然なことなんですけど、その間に土が挟まっちゃったりとか、小石が挟まっちゃったりとかする可能性があるので、そういったことがないように、それからその埋まっている部分に何か傷があったりしたりしないようにですね、チェックをしていますが、基本的に今見ていただいている、前肢どちらもですね、右も左も非常に綺麗な状態だということですね。はい、ポヨチさんから足の裏をコショコショされて確かにかゆいんじゃないか、くすぐったいんじゃないかということですね。Lisa, we got very interesting question. Like, you know, the elephants never get itchy when you touch the planter because, you know, people doesn't like to be touched to the foot, right? Correct. So for the elephant sole, it is actually very, very thick. So they do feel that when you like kind of poke them around a little bit, but it is not like like a feathery touch, like, you know, when you try to tickle someone. So it's not that much. But the first time that you do this with elephants, sometimes they do get a little bit sort of, I don't know whether it's a tickle, but they're not used to being poked. So they are going to be, you know, a little bit sort of like uncomfortable, and they will pull their leg back because they're not used to having something poke on their foot. So it happens. Okay. はい、ゾウのですね、足の実は裏というのは、私たちよりももっと脂肪がたくさん中に入っていたりするので、そこまで感受性があるわけではないということなんですけれども、もちろん一番最初にトレーニングを始めた時には、やはりその足の裏を触られる感覚っていうのがちょっと嫌がったりとかっていうこともあるようなんですけど、人間みたいにくすぐったい、こそばゆいっていうことは特にないのではないかということでした。はい。And then what do you do for as a reinforcer? Are you using apple? Or sorry? What's the reinforcer that you use? What's the food that Sunflower seed. What? Sunflower seeds. Sunflower seed. はい。ご褒美にあげているのは何ですかという、ご質問が丸もさんからありましたけど、ひまわりの種をもらっているということでした。はい。このね、ご褒美っていうのが、実は、このハズバンダリートレーニングの中では強化詞っていうふうに呼ばれるんですね。強化詞って、強化は強いに科学の科、化学の科学の科に、子供の子って書くので、強化子みたいな感じになるんですけど、はい、この強化詞というのは要するにこのやってほしい行動というのをやってもらったときに、それですという形でやってもらう、食べてもらったりとか、別にこれ食べ物に限らないんですけど、いろいろなものを使います。はい、今足の裏をチェックしてますね。Good girl, good girl. So sometimes you also will find like a little bit of loose skin or sort of like a black part of the nail that you want to also remove in order to prevent. So in order to, yes, thank you. In order to make sure that the elephant foot is okay. So nothing is wrong with it. Oh, so you just cut the
That's the skin over there? Yep. So this is the cuticle skin. Uh-huh. So it will be similar to, I guess, for Yeah. our then- hand, if you have hangnails. Yeah, And and then it's that's kind of nice to sort of like make sure that's to the trim it a only little bit. only one spot that they can sweat, right? Exactly. So the sweat is around this part. はい、いえ、今ですね、皆さんももしかしたらこうね、爪のお手入れとかされるから、される方は、爪の甘皮ですね、爪の周りの、皮があると思うんですけれども、それを今ちょっと、削ってですね、お手入れをしているところですね。これなんでかっていうと、象は実は体の中でこの甘皮の部分だけが汗をかくことができる部分なんですね。ですので、ここをきちんとケアしておくことというのが象の健康上にもとても重要になります。ですので、ここに何か物が挟まってないかとか、あとはきちんと皮がきちんときれいになってないかとか、そういったことがあれば、ああやって削ったりしてケアをしていきます。So we're gonna change to back leg. さあ、それではですね、前足のチェックが終わりましたので、後ろ足のチェックをしていくということなんですけど、体勢を変えてもらわないといけないですね。はい。はい。チャットンが今、後ろを向いてくれましたね。後ろの方に足を出してくれるんでしょうか。Good girl. はい、出してくれましたね。Good girl. Good girl. Good girl. はい、マニカさんが Good girl って良い子ですねというふうに褒めています。Good girl はよくいろんな動物のトレーニングで褒め言葉としてよく使いますね。Good girl. Yep. So the back leg of the elephant, I'm not sure if you noticed, but in the back, this is actually more of an oval shape rather than the round shape of the front leg. So it's a little bit different between the two. さあ、先ほど前肢見ていただいたとき、足の裏は結構まん丸な形ですよね。でも今回はちょっと楕円形、ちょっと縦長な丸な感じです。もしちょっと見比べたい方がいらっしゃら、このイベント終わった後にアーカイブを見ていただくと見比べられるんじゃないかと思います。Good girl. Good girl. So it looks like the skin is okay. Yep, the skin is okay. The nail's not too bad at this time. So. But a bit cracking on the nail? So this is not a cracking. So this is so if it's a crack, you could hold on. Leg. Come on. Leg.อย่าเพิ่งให้นะ Leg. Good girl. Good girl. So it's not a crack, but it's more of like a fold of the nail that basically folded inward. So if the elephant gets to walk this out, then this will also be filed down naturally. I can also help to trim it, of course, but this will be very hard at this time. So it looks like the same, like, human nails on their legs, people sometimes get like that. Yep. Sometimes, yep. ですね、今見ていただいている足の裏の爪なんですけど、ちょっと、右側の方の爪の内側の部分ですね。さっきニサさん触ってたところなんですけど、ちょっとそこがなんか欠けているのかなと思ったんですが、そこが実はどうやら巻き爪みたいになっていて、もちろんケアもできるということなんですけど、やはり爪のケア非常に難しいということなので、歩くことで擦れて巻き爪も解消していくんだそうですが、そこもちょっとチェックをしつつ毎日見ているということです。Change. さあ、それでは足をどうやら変えてほしいようですけど、さあ、チャットン変えてくれるんでしょうか。พี่บุญเรือนหยุดให้ก่อนนะ จะทอง James. Come on. Sit like buddy. はい、変えてくれましたね。Good girl. Good girl. Good. Good girl. Good girl. This one is very even. This leg is very even for some reason.
So is it normal? Yep, that's normal. So that's good. Nice. You have like really nice and even surface. Not a lot of deeper groove or anything. It's good. さあ、足の裏が結構ガタガタに見えますけれども、これが象の中では正常の足の裏の状態ですね。大きな亀裂があったり、へこみといったものもありませんし、非常に健康な足の裏ということです。Oh, no, no, we don't want that one. You don't want that one. Maybe Chatham want to be watch her left leg again. Right? Market? さあ、次は何をやっていくんでしょう。Right? Good girl. What are you going to do next? Good girl. Good. Good. Yep. Good girl. Sorry, she was a little bit distracted, so we have to make sure that she comes back to the training. Else we'll have a very frustrated elephant to work with, and she will not be as cooperative either. That's part of it. So the next thing that I can show you is actually with Jatong is the ear presentation. Not that side. Okay. Yep. The ear? Yep. So usually we'll have like a nice, either a little bit of a slot to open, but this one isn't. 先ほどチャットンはどうやらコマンドを出していないのに足を下ろしてしまったので、もう一回足を上げてもらったという。Thank you, buddy. 次はですね、耳のチェックをしていきます。Good girl. So the elephant is, we haven't built a slot for this left side of the ears yet, but we do have one for the right, but the right one is occupied by bees. So we have to clear that first. Yeah, there's some bee making a nest over there, so I can't show you on that side. The last time we did it, we got someone touched up, so okay, we have to clear that up again. So, but this is basically the idea that she can actually present her ears out, as you can see. So she doesn't mind me being touched over here. She also has learned that if I press something on the back of her ear, she doesn't flinch away. Come on, come on. Buddy. No friends over there. じゃあ耳のですね、こう裏側をですね。So even though I've tried to like press anything to the back. So like you try to training the injection? For injection or for blood collection. I see. So use like a little bit of a blunt stick. Then you also slowly move on towards something that looks more like a needle as well. She also starting to learn that too. I see. さあ、実は象というのは皮膚がとても硬いので、耳の裏から注射とか採血、血液の採取ですね、といったものをするので、それのために耳の後ろを触られる、あるいは鋭いもので触っていくということに慣れていただいて、最終的には、シリンジのですね、針を出すということができる状態までトレーニングをしていくということです。今はですね、この千枚同士みたいなものを使って、血管を刺激しています。Good girl. Good, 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 good. Good girl. Good girl. Very good girl. Small object next time, okay, buddy? Yep. We can also do, not sure if she's going to do it today, but we can also do sort of like this, like little bit of open the eyes, if she can. So a lot of elephants, one of the biggest sort of like thing that is very difficult with elephant is when they hurt their eyes and they tend to squeeze their eyes shut when you want to give them a little bit of, eye rub. So
we try to train the elephant so that we can touch the eyes for examination and also open them if we can. So, さあ、次やるのはちょっとチャットンが協力してくれるかどうかわからないということなんですが、目の検査ですね。例えば、ゾウが何か目を痛めたりしたときに目薬を打てるようにする、あるいは目を開いてちゃんとこう目の中を観察できるようにするということのトレーニングだそうです。はい、今ちょっと目を触っています。はい、もう開けていますね。こう目を開くっていうのはとても難しいトレーニングなんですけれども、はい、チャットンは協力してくれていますね。逆側をやっていこうというみたいですね。はい。このね、ミッサさんとゾウの大きさを見てください。チャットンがとても大きな体をしているのがお分かりいただけると思います。目を近づけてくれましたね。Good girl. Good, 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 good. Good girl. Come on. Ay. Come on. Come on. Eyes. Oh. Good. 場が止まってしまいましたね。あら、落ちてしまいました。ちょっともしかすると今日ね、タイすごく暑いみたいなので、またちょっと携帯の方の具合が悪くなってしまったのかもしれません。さあ、ここまでご覧いただいて何か皆さんご質問とかそういったことがあれば書いて、チャットの方に書いていただければと思います。はい、そう、足の裏がこそばゆいっていうのと、あと、甘皮だけにそう汗をかくっていう、そう、私もそれをしたときはちょっとびっくりしましたけど、あんなに体大きいのにそこだけっていう、はい。まあ、そんなね、すごい滝のように汗が流れるとかではないんですけれども、はい、そんな感じですね。さあ、そして、はい、日本で飼育されているゾウの足の裏もこんなに凹凸あったっけなと感じました。多分あると思います。はい。まあ、なかなかじっくりゾウの足の裏を見る機会ってどうしても少ないかもしれないんですけど、多分ですね、もし見れたら同じようになってるんじゃないかなと思います。ただ、地面の状態によっても変わるかもしれないですね。はい。Are you okay? Yes. Sorry, we have someone called the phone, so the Zoom got turned off. So that happened. Okay. No. We're not doing like over here, buddy. Come on, side. Good girl. サイドというとね、なんか体をつけてくれる人っているようですね。Can I have your trunk? Can I have your trunk, please? Trunk? Oh, good. Thank you. Thank you. I know that. Yep. So when the elephant is moving around a little bit like this, so they are becoming distracted a little bit. So we might have to change the elephant a little bit because it will be the sign when she said like she's finished as well. So it will happen. 1 second, okay? Let me turn the camera around. Hold on. Okay. Oopsie. Okay, sorry. Yep. Okay. So when the elephant become a little bit agitated, and then if we have a motorbike just ran by, and then she becomes distracted, and she turned around to look. So we have to make sure that she doesn't become too distracted, and we'll have to, end the session if we have to. So we know that she's like sort of like at her, at her limit today. So she's done for today. Okay. So, はい。チャットなんですけど、ちょっとこのね、映像が途切れたりしている間に、ちょっとバイクが通ったりして、かなり気が散るようなことがあってしまって、なかなかちょっと持続が難しいということだったので、今日のトレーニングはこれでおしまいしましょうということになりました。トレーニングはね、無理に全てをやることが目的ではないので、状態に応じてやられていきます。Okay, so are we going somewhere else or the common will come?Camoon will come, but we'll also have to go as well. It's
9:30, so we'll have to go to like several meetings and things. So have to get everything ready. So sorry about that. So today is like a little bit on time. But thank you so much for watching. ありがとうございました、皆さん。So any message for the audience? Let's see. Any message for the audience today? Well, because definitely. It's a national holiday today, so many people will watch it. Yeah, so definitely thank you so much for, spending your Golden Week vacation with us, definitely. So yeah, pretty much. And hopefully we'll keep continuing to do the good work here, and that if you guys can come and visit us here at the Anantara Golden Triangle, and definitely visit the elephants and the foundation out here in northern Thailand in Chiang Rai province as well. So you can check us out at the worldwideweb.anantara.com, or you can go to helpingelephants.org for more information. And definitely thank you so much to Mali-san, who's still continuing to support us by donating. So if anybody would like to donate, you can find out more information about us on the website as well. Who is Marisa? Mali-san. So we have one of the followers that have been following us since last year. She actually she's donating some money for us. So it's really good. So sorry? From Japan? Hi, from Japan. Yep. ということで、ニサさんですね、先ほどちょっと電話が誤ってかかってきてしまったので、ズームがこう落ちてしまったということなので、はい、電波の状況ではなかったようなんですが、ちょっともう30分経ってしまったので、今日はこれでおしまいにしますということで、はい、皆さん最後までご覧くださいましてありがとうございました。そしてですね、これからもゾウにとっていいことをやっていきたいと思いますので、ぜひゴールデントライアングルファンデーションですね、応援していただきたいと思いますし、ぜひタイにいらっしゃる方はこちらのタイ北部のチェンライというところになりますので、ぜひこちらまで足を運んでいただきたいですし、もうそれからウェブサイトもぜひチェックしていただいて、いろいろなことを見ていただければと思います。それからマニーさんという方が日本からですね、昨年より寄付を続けてくださっているということで、マニーさんありがとうございますということでした。Oh, we got the super chat.Thank you so much for your great super chat, ジルミルさん。Thank you so much. はい。ジルミルさんからスーパーチャットいただきましてありがとうございます。それから、マルモさんからもスーパーチャットいただきました。Thank you so much for your great super chat, マルモさん。ありがとうございました。ということで、こちらこそご覧いただきましてありがとうございました。さあ、それではですね、本日のライブ配信、この辺で失礼をさせていただきたいと思います。今日まだね、連休最終日、皆さんぜひ良い一日をお過ごしください。最後までご覧くださいましてありがとうございました。Thank you so much, Nisa. Thank you so much, Harako-san. Bye-bye. Bye. Okay.